Ndikulandireni okondedwa omvera mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu konse kumene muli. Ndikulemekeza kumwamba kwambiri chifukwa kuti Mulungu watikonderanso kutipatsa tsiku la lero. Muli chisomo chodabwitsa cha Ambuye chimene atisunganso ndi moyo. Okondedwa, lero ndi pa 4 Januwale 2025 ndikuti tsiku loweruka. Ndikhala nanu lero kufikiranso mawa. Mulungu wathu alemekezedwe pa mawu ake. Okondedwa, ndi chisomo takumananso mchaka cha 2025 titadutsa mu chaka cha 2024 chimene tadutsa. Okondedwa omvera, koma molimbika mtima, kunali zambiri zimene zikanatha kutikokera mbuyo ndipo sitikadapambana kupanda iye. Koma Mulungu atakhala pakati pathu anatigwiritsitsa ndipo anatilandisa m'manja mwa adaniwo ndikudzatipatsa chiyembekezo cha moyo. Ndikudzafika lero pa 2025. Okondedwa, chaka chimene tafikachi pafunikira pemphero. Chaka chimene tafikachi pafunikira chiyanjano chabwino ndi Mulungu. Kuteko ngati mbale iwe ndine titi tigone, dziko lapansi liti m'miza moyo. Ngati iwe ndine titi tigone, dziko lapansi liwonongeka. Okondedwa omvera, ndimafuna ndilankhule ndi malawo. Ngati ugona opemphera nzanga, dziko langa nthawi iyi nzanga ndi okonzekera zisankho zimene zichitike. Ngati supemphera Malawi, ngati sindipemphera dziko langa nzanga, china chake chichitika. Koma ngati ana Mulungu titi tiyime, ana Mulungu titi tipemphere molanditsa dziko kumkwiyo umene Satana njerekeza kubweretsa pofuna kuononga dziko lathu. Iweyo ndine ngati sitipemphera dziko lathu tidzapemphera, koma litafika mazi, atafika nkhosi. Zisanafike nkhosi, ndimafuna ndikulankhule mbale, ndi nthawi yabwino titipemphere, tizule zoyeneka kudzulazo, tigwetse zoyenera kugwetsazo, tikufunikira tiononge zoyenera kuonongazo. Andi zotsatira zake tidzale chatsopano m'dziko lathu. Ngati sitichita icho, okondedwa omvera, ngati tidzingoliona kuti ndi mmene dziko limayendera, ndifuna ndikusimikizire kuti china chake choopsa kwambiri chitha kuchitika pa dziko lathu. Koma chisanachitike, ndimafuna tiyime ngati opemphera, amene tiyime ngati ana Mulungu, amene tiyime mpaka na kufikira Mulungu atalilemekeza dziko lathu. Ambuye alemekezeke. Mwina ukundiumva chimene ndikulankhula, kunena dzona ulemu pa dziko lathu udatha, kulemekezana kudatha. Andi lero ndi dziko limene likumvetsa chisoni, fanthu akati atukwanizane angotukwana mmene angathere. Andi zimenezo ndi zizindikiro kuti dziko langa Mulungu anthamangisa, anthu akuchita zimene akufuna okha pokhala kuti amasuka. Koma iwe ndine tetizuka, okondedwa, chaka cha 2025 tiyimirire dziko pogumuka monga adachitira Nehemiya. Andi kufikira litamasulidwa, litachotsedwa mu ukapolo umene Satana walimanga. Chifukwa dziko langa ndikuliona lili mundende, ndikuliona Satana walimanga, walika mprisoni, ndi akuligwiritsa ntchito fa lilibe ufulu oti lingazilamulire palokha. Nde Satana ndi amene akulamulira. Ndifuna ndikupemphe mbale Mulungu wanga, tiyime tipempherere dziko lathu kufikira dziko lathu litamasulidwa. Ambuye alemekezeke. Okondedwa, lero tili ndi mutu onena kuti kuukitsidwa chakufa chako mu 2025. Kuukitsidwa chakufa chako ndi Yesu mu chaka cha 2025. Aliyense amene wanyamula chakufa chake akangoti wakumana ndi Yesu nchakufacho, mwina kukachitaya chakufa sitisunga nyumba, chakufa timeneka tikataye chifukwa chatha ntchito pakati pathu, nde wachisenza chimenecho ukukataya. Koma ukakumana ndi Yesu chakufa chake chomwecho achizutsa, chiukitsidwa chaka cha 2025 mwina ndi utumiki, chiuka chikhalaso cha mphamvu cha moyo. Tiwerenge buku la Luka mutu nambala 7 ndime kuyambira 11. Okondedwa mvera, pali mawu osogolera amene akulankhula kuti aukitsa mnyamata ku 9.
Versi ndiyo ya namba 11. Bible likuti zitangotha izi Yesu anapita ku mudzi wa Naini, ndipo ophunzira ake ndi gulu lalikulu la anthu linapita naye pamodzi. Akufika pa chipata cha mudziwo anakumana ndi anthu amene ankatuluka ndi munthu wakufa amene anali mwana yekhayo wa mkazi wamasiye. Gulu lalikulu la anthu amudzimo linali naye. Ambuye atamuona mayiyo, mtima wawo unagwidwa naye chifundo, ndipo anati, usalire. Kenaka anapita nakakhudza chithatha cha maliro, ndipo amene anamnyamulawo anayima. Iye anati, Mnyamata, ndikuwuza kuti zuka. Wakufayo anakhala tsonga ndi kuyamba kuyankhula, ndipo Yesu anampereka mnyamatayo kwa mayi ake. Onse anachita mantha kwambiri nalemekeza Mulungu. Iwo anati, mneneri wamkulu waonekera pakati pathu. Mulungu wabwera kuzathandiza anthu ake. Mbiriyi inafikira ku Yudeya konse ndi kumadera odzungulira. Mulungu lemekedzani mawu anu. Mawu awa ndi anu. Tilankhuleni mfumu ndipo tidzamva. Vumbulutsani chimene chili kutseri kwa mawu, chifukwa chimene tingalandire ife. Mukatipatsa ichi tipindula, mukatipatsa ichi sitikhala chimodzimodzi. Tilankhuleni dadi, mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu. Amen. Okondedwa omvera, mwatsenzacho nchani amayi? Adadi, mwatsenzacho nchani chimene mukukataya, chimene chakuferani nchani? Okondedwa, mawu awa akupatseni chilimbikitso. Izi zikuchitika kuchiyambi cha mwezi wa chaka chatsopano cha 2025. Andi cholinga cha meseji ya Mulungu afuna aliyetse amene mwina nkutheka kuchokera pa chaka cha 2024 unali nchakufa, andi wafika nacho pa chipata mpaka walowa nacho, koma chakufacho kufuna utaye. Ndimafuna lero ndi uthenga uwu pamene ukukumana ndi Yesu, chifukwa kukumana ndi Yesu ndi kuti ndi uthenga uwu ukakupedza pamenepo ndikuti ungonyamula uthenga ukhulupirire za zimene uthenga wanyamula. Ndifuna ndikutsimikizire sukakwirira okondedwa omvera, chiukitsidwa. Bible likulankhula kunena kuti zitangotha izi Yesu anapita ku mudzi wina wotchedwa Naini, ndipo akuti anali ndi ophunzira ake, komanso gulu la anthu ambiri lalikulu la anthu linapita naye, ankatsatidwa Yesu. Pamene Yesu akuyenda pamakhala gulu la anthu linkamsata. Ena amangomusata zonena zimene akuchita, ena amasata ndi mtima woona, ena amasata pofuna pomupezera zifukwa. Panali mitundu ya anthu yomusata muzifukwa zosiyanasiyana, okondedwa omvera. Koma tamvetserani, atafika mudzi wa Naini ali ndi ophunzira ake ndi gulu la anthu ambiri, akuti pofika pa chipata, tikamakamba pa chipata ndekuti ndi pamalire, pamene timakhala tikutuluka mudzi tikulowa mudzi wina, kapena tikutuluka dziko tikulowa dziko lina, kapena tikutuluka dera district tikalowa district ina, pamene papa pamalirepa polowera pa boundary imene pamatchedwa pa chipata. Nde atafika pa chipata cha mudziwo, akuti adaona anthu, okondedwa omvera, anakumana ndi anthu amene ankatuluka mudzimo, ndipo potuluka pawo ananyamula munthu wakufa amene anali mwana yekhayo wa mkazi wamasiye. Ndekuti mkazi analibe mamuna, ndekuti mamuna wake wa mkazi anamwalira. Ngati adatsala, anasala ndi mwana amene wamwaliranso. Nde
mkazi ngwamasiye bambo alibe, ndekuti anachotsedwa mbali imodzi ya nthiti imene iyeyo inali thandizo lake nkumanena abambo. Anasala ndi mwana amene ndi nyamata, mwanayi anali chodalira chake, koma chodalira chinso chafa. Andi mmene kuteromu akukataya, ndikumona mzimayi akulira, ndasala ndekha ine Ambuye, ndasala ndekha ine, mwamuna anga atandisiya, ine nkadalira mwanayi, atandisiya bambo ake. Ndimaona ngati apapa ndizipeza pothera maganizo, chifukwa nkamamona mwanayi ndidziona bambo, andi mwanjira ina thandizo langa lidzipezeka chifukwa cha mwanayi. Ine mwana wanga wapita, mwana wanga wapita, ndisala ndani ine, ndasala wamasiye ine, mama. Uku kudali kulira kwa mzimayi, andi Bible likuti atamva Yesu kulira kwa mzimayi, pomuona mwana wake wamwalira, anali wamasiye kusowa kuti bamboso alibe, mwamuna wake alibe. Andi Yesu ataona idzi, Bible likunena kuti haleluya, pakuona gulu la wanthu amene lanyamula maliro likumperekeza mzimayi kukataya chakufa chake, likumperekeza mzimayi kukayika maliro, chifukwa olira sanganyamule yekha uko ndilumvera, amakhawa mphamvu, alibe mphamvu. Ndi anamulandira, anamperekeza kokataya chakufa chake. Koma Bible likuonetsa kuti atanyamula chakufachi, tiyamike Mulungu, njira imene anadusayi anakumana ndi Yesu. Andi atakumana ndi Yesu okondedwa omvera, Bible likulankhula mawu. Ambuye atithandize kwambiri, Ambuye atithandize. Akufika pa chipata chicha chamudziwo, anakumana ndi Yesu, anakumana ndi Yesu. Nde Yesu atafika, ambuyewo ataona mayiyo, anakhudzika mu mtima mwawo. Ataona mayiyo, mtima wake udagwidwa ndi chifundo. Ataona mayiyo, anakhudzika mkati mwa moyo. Ataona mayiyo, anamva naye chifundo. Zosatira Bible likulankhula kuti chifukwa cha chifundo chimene chidamgwira ambuye wathu Yesu Khristu, anapita ndi kukamtonthoza mzimayi. Mzimayi usalire, tonthola. Chonde mzimayi usalire, tonthola. Yesu akukwanitsa kuntonthoza mzimayi. Pali gulu lina la anthu okondedwa, ngakhale ukamalira limakuthandizira kulirako inde, koma silimalira poti likakutonthoza. Chifukwa kunthandizira munthu kulira sikuntonthoza, koma kumulimbikitsa dzilirabe. Koma pali mtundu wina wa anthu umabwera ndi kukudza kuti utsalire. Ndi mmene zimakhalira, utsalire Mulungu azifotokoza. Chimene ndikufuna iwe ndine tipemphere, tisalire koma tipemphere. Chifukwa kulira kokha sikupereka yankho pavuto, koma kupemphera kumapereka yankho. Ndi chimene wabwera nacho ambuye. Anthu amene amasenzawa ndi kuti amalira naye, koma Yesu atabwera sanafune kulira naye, koma anafuna kuntonthoza. Chifukwa ngati akuntonthoza, pali chiyembekezo chabwino chimene Yesu wabweretsa. Ubwino wakukumana ndi Yesu osati anthu ndi kumeneko. Ukakumana ndi anthu amakuthandizira kulira, pamene ukakumana ndi Yesu amakutonthoza misonzi nakupatsa kulimbika mtima, kuti ukhale olimbika mtima. Chifukwa olira amakhala opanda mphamvu, koma akatonthola timphamvu timabwera ndi mawu olimbikitsa moyo wake. Alipo ena atunzanga matenda amakhalira kulira, koma pakafika anthu a Mulungu nkudzalimbikitsa, amadzamva kuti akuchira kulipo. Zosatira malo momalira amakhala nthawi yopemphera. Ndiye kuti mwa munthu wa Mulungu, Yesu ndi thandizo lolimbikitsa, lokhudzidwa mchifundo pa mavuto amene takumana nawo, ndipo mwa iye muli thandizo lathu lotilimbikitsa ife tikhale songa, tikhale mphamvu. Funani Yesu lero okondedwa omvera mchaka cha 2025. Bible likuti kenaka anapita nakakhudza chithatha cha maliro, ndipo ananena amene anamnyamulawo anayima. Iye anati, nyamata, ndikuudza kuti dzuka. Okondedwa, akakhudzika mu mtima Yesu pavuto lanu, akakhudzika mu mtima Yesu ndi chakufa chanu,
chimene chingofunikira muyende njira imene Yesuyo amapezeka kuti mukumane naye. Koma mukangokumana naye nakhudzika ndi vuto lanu litha. Kaya mwanyamula chakufa chanu ndi banja lanu, akalikhudza Yesu banjalo liuka likhalanso la moyo. Akakhudza ntchito imene mwasenza imene mukukakwirira yafa ntchito kapena kuti yathapo, abwana anena kuti no, iwe tikukuchotsa ntchito, ndi kuti chimene chinchempekezo choti ukataye chakufa chako. Koma Yesu akapezeka pa chakufa chako, ukakumana naye, Yesuyo amalamulira chakufa chimene chidafa. Anthu atasenza kukataya chakufacho ndi kukhala ndi moyo. Apata kumana anapita kuchitata, anapita kwa wakufayo, anapita kumaliro, nzanga ukafa pamakhala mitundu ya mayina, ndi anthu amalankhula mwa mayina ake. Koma Yesu sanasamale kuchuluka kwa mayina a zinthu zimene anthu akutchula, koma adangopita pa mtembo wa wakufayo, anapeza nyamata onyamulawo, anawayimisa. Atawayimisa anakhudza wakufayo, anafayo ndi nyamata, ndi adamuza kuti nyamata iwe mchithathamo, nyamata iwe mbokotsi limene akuyikali, ndikulankhula ndiweyo, ndikunena ndiwe nyamata. Haleluya. Ndikunena ndiwe wakufa iwe, dzuka. Anamuza ndikukudza kuti dzuka. Baibulo kuti nthawi yomweyo wakufayo anakhala songa ndikuyamba kuyankhula, ndipo Yesu anapereka nyamatayo kwa amayi ake. Ndikuona banja lina alowa chaka cha 2025 koma sakulankhulana. Chifukwa chani? Pali chakufa sitilankhulitsa. Chakufa sichingatulutse mawu. Chiyembekezo chakuti chafa timakataya. Ndendi kukamba kuti ngati ndi banja lako nzanga chaka cha 2025 ukukataya, ndikukamba pano anthu alowa mpalibe chiyanjano mbanja. Pali mikangano yokha mu chaka chatsopano, akuchiyamba ndi mikangano ya babanja, akuchiyamba ndi mikangano ya pamuzi, akuchiyamba ndi chimikangano okondedwa omvera ya pampingo. Ndimalankhula kuti ngati chafa china chake pa moyo wanu, pa mpingo wanu, pa banja lanu, pamuzi panu, ndikuti yendani njira yoti mukumane ndi Yesu. Chaka chino okondedwa si nthawi yokangoyenda ndidzakufa kamataya. Koma chakufa china chilichonse chikakumana ndi Yesu chimakhala cha moyo. Ndendi kukamba kuti chaka cha 2025 usayende nzakufa mbali. Utumiki wako usakhale wakufa, ukhale wa moyo. Kuti ukhale wa moyo utumiki wako ufike pa Yesu muzampuye. Ineyo zafika pamenepa. Utumiki unali wamphamvu koma waduwala mpaka wamwalira. Ndidali munthu wamphamvu, ndimaona masomphenya ine, ndimaona mavumbulutso, Mulungu amandilankhula. Koma panopa ndasenza utumiki ndikataya, chifukwa kulankhula kwa Mulungu kudatha. Zikafika poti umalankhulidwa Mulungu, endi Mulungu nkusiya kulankhula, Mulungu salankhula nchakufa. Ndiye kuti china chake pa moyo wako cha uzimu chafa. Ndifaka olankhula ncha uzimu sakulankhula, chifukwa sangamalankhule nchakufa. Koma ukamuyitanitsa lero Yesu, chifukwa sukumana naye monga anakumana naye mzimayi, anakumana nawo anthu awa, koma ukumana naye mokumuyitana, ampe chakufa changa chili pano, banja langa ndilimene lafa, amuna anga ine ngakufa, tili ndi amuna ambiri ngakufa. Chifukwa chakufa kwa mpiri kwa amuna pano amango athawa azimayi awo. Ndikukamba pano akazilowesa ku banja lina, chifukwa chani nchakufa. Sichimaganiza chakufa, sichimapuma chakufa. Okondedwa chakufa sichimayenda, chimayendesedwa, chimachita kunyamulidwa kumayendesedwa. Ndimafuna pamene chakufa chako mwina ndi amayi nyumbamo, mukadzamona mayi kungolalata china chilichonse, salemekeza mamuna wake, nchakufa. Chifukwa cha mkati mwakemo chilibe moyo. Chimene chimakhoza kumana kuti uyu mamuna wako, chimene chimakhoza kumana kuti uyu ndi mkazi wako. Ndikukamba pano wathawa kwa mkazi wako kukhala kwa mkazi wina, iwathawa nako kukhala kwa mkazi wina, andi anako akuvutika, akusautsika, anako akusowa mtendere. Panopa ndikukamba pano December nseuja watha, anako akusowa ngakhale chakudya. Munthawi imene yanzayo amasangalala, koma anako akhala omvetsa chisoni kuti angagule ka Fanta sizinatheke. Wakagulira makazi wachibwenzi Fantayo ndi anake kumasamala, anako akumvetsa chisoni. Chifukwa chani nchakufa.
abambo ampira kuyenda kumali maliro maka moyo wawo wauzimu zoti ndi ali pa banja samazimvetsa. Lero ndi ukamba pano angofuna dzigona ndi mkazi wina aliyense akangowona siketi batsa kuifuna mpaka ikhuze. Chakufa. Ulibe chokuletsa iwe, ulibe nzimayi chokuletsa kumona mamuna nesompa kufuna kunsilira mpaka uvulira siketi yako. Chimenecho nchakufa chokupangitsa udzingovulira wina aliyense mpaka nausafika kuti udziona kuti uyu si mamuna wanga kuti wakafa munthu samaona. Ndifaka ngogona ndi wina aliyense kuntenga ngati kukhala mamuna wako. Chakufa. Koma Yesu akafika moyo mwako akudzutsira uyamba kudziwa kuti Yesu Bible likuti atadzuka Yesu atamudzutsa anakhala songa atakhala namba kulankhula. Ndiye kuti munthu amamba kulankhula chifukwa cha moyo. Okundidomvera atafa munthu samalankhula amangonyamulidwa. Choncho ndikukamba ndi anthu ambiri samalankhula. Tikamakamba kulankhula tikukamba kunena zogwirika zimene zitha kumanga mpingo, zimene zitha kumanga utumiki, zimene zitha kumanga banja, zimene zitha kumanga dziko. Zimenezo ndiye kuti chimalankhulacho nchamoyo. Koma chikafa umalankhula zompwampwana zosadziwika. Kodi izi tigwira chiti? Chakufa. Ndikukamba ndi ambiri ngakufa. Koma chaka cha 2025 mutha kudzutsidwa sokhala moyo. Koma okudzutsana khale ndani? Yesu. Bible likuti chitachitika ichi Yesu ananyamula wakufa. Pamene analisonga ndi kuyamba kulankhula nkhani, Yesu anamtenga nakampereka kwa mayi wake. Musewale ndinakamba kuti anamtonthoza. Tonthola wakufa yakhala moyo, sapitanso kumanda, simukayika ngakhale manda akumbakale okayika, koma ichi simukayika chifukwa cha ine Khristu kudziwika kuti muli ndine. Ndadzika ndziko lino kudzaukitsa zakufa. Okondedwa, Yesu anadza pamenepa kudzaukitsa zakufa zimene Satana anazigwetsera anazilowetsa kuchigwa cha mafupa. Ndiye kuti Yesu wabwera kuchigwa cha mafupa kudzadzutsa zakufa zonse ngati zikumana ndiye. Ngati sichikumana ndi Yesu chakufacho ndi mpaka na manda mpaka chiwola. Okondedwa, ndimati ndilankhule chisanafike pokachitsiya manda. Kumana naye ni Yesu. Muitaniseni Yesu. Mumudze kuti chakufa changa mbanja langa. Mudzeni Yesu kuti chakufa ni ntchito yanga. Chakufa changa ndi nchikampani yanga. Business yanga chakufa. Chakufa changa ndi pana anga. Kuteko ngati anako sakumvera ngoledzera ngopanga zisembwere ndi zakufa zimenezo. Samafika popa matenda. Chakufa sichopa matenda chifukwa nchakufa. Amene amadzindikira kunja kuli matenda paiwo pali moyo. Ndiye kuti pafunikira Yesu azazindikiritsa anthuwo kuti adzizoti izi tikazichita zosatira zake tipeza nazo mavuto. Zakufa zimayenda kwamachola nyumba zaeni. Okondedwa, tamvetsera zimachitika ifo chani? Wolamulira mwa iwowo anachoka. Andizikulamulira ndizimphamvu zakumidima. Ndiye Satana kwake ndikuba kupha ndi kuononga. Kuteko tili ndi anthu ambiri anaphedwa, ambiri anabedwa, ambiri ndiwonongedwa. Ndifake dziko lathu ladzala ndi corruption. Chifukwa chani? Ndi maliro kulamulira dziko. Ndiye zakufa sizilamulira dziko, fa zakufa sizona anthu. Lero nchifake dziko langa silimandidabwitsa. Mayiko atha kuthandizani ndalama zonse zimafikira muthumba kuiwala kuti zafikira kuti athandize ndi anthu. Chimeche chimachika foti ndi chakufa. Pafunikira Yesu azusezame zikhale ndi moyo. Ziwanitsa kumalankhula. Ndanampatsa chili cha moyo. Mayinde kuti apa chimwemwe chidatsanso. Kulira kudatha. Ukangoti chakufa chako chautsutsidwa kulira kutha. Kulira kumene ukulira kutha. Chifumene chiti chithetse ndi Yesu. Mavuto anu toko ndidomvera memu kumanawo asinganga sangati. Ndikukudabwani mukukhala pikitipikiti mwa asinganga. Angokudyerani ndalama koma vuto losilitha. Solution ya vuto lanu ndi Yesu. Mukamulandira Yesu khala mpuleni mpulumutsi moyo wanu. Mukamulandira Yesu kufa naye ndi kuuka naye moyo mwanu. Kuteko china chilichonse painu chizakhala chamoyo. Ndimafuna ndikupempheni pamene tikutalowa chaka ichi musakhale chimodzimodzi. Musakhale chimodzimodzi. Chakufa nchomvetsa chisoni. Okondedwa, ndimafuna inyo musakhale omvetsa chisoni. Lelo ndi nthawi yabwino muzikhala ndi mphamvu yokuntumikira Mbuye. Bible likuti chitachitika ichi chimene Yesu anachitachi, anthu onse amene anali pamenepo anagwidwa mantha, anakhudzidwa. No, ichi chinachitikapo chiyambire cha dziko lapansi.
munthu amene tanyamula kale tikukataya koma ndikuuka kukhala wamoyo. Anthu anagwidwa mantha pamwamba pakuti anagwidwa mantha kwambiri akuti nalemekeza Mulungu. Mantha awo anali okamulemekeza Mulungu. Pali mtundu wina wa mantha koma a Satana amene Satana amagwiritsa anthu ntchito mantha oti asandikane ndi Mulungu ake. Koma manthawa anatengera kukulemekeza Mulungu. No, Mulungu ichi simachitika ndi anthu wamba, ichi chikuchitika ndinu Ambuye, lilemekezeke dzina lanu. Tinanyamula timakataya, ife tinali amodzi omulimbikitsa mzimayi tikataye basi. Alipo ena amakulimbikitsa zakutaya banja lako, alipo ena amakulimbikitsa ntchito isiye koma koti ungakapeze ntchito ulibe chiyembekezo. Alipo ena amakuza kuti mamuna amene nsiye koma chikuti ungakapezenso mamuna ulibe chiyembekezo. Alipo ena amakuza kuti mkazi amene msiye koma chiyembekezo chokapeza palibe. Kungokulimbikitsa pakuti wauza za mavuto achimene ukumana nawo ndi amangokuza kuti azisiyeni musamavutika chemwa. Koma Yesu akuti no, sindikukamba zoti muzisiye koma zizuke zikhale zamoyo zomwezi. Ndikukamba za mamuna amene anafa nyumba mwako amangoyendayenda. Iweyo uli ndi mphamvu yakuima kuyitanira Yesu, Ambuye chakufa changa chili nyumba muno, andikuti tikhale ngati banja sizikutheka. Ndikupemphera Yesu amene munaukitsa mnyamata wakunaini, muukisenso mamuna wanga akhale wamoyo, akhale wamoyo. Ndikuti mapemphero uliko wekha amuna ako asakumva chifukwa pemphero likuchitika pai chakufacho chingoona chitadzuka koma sichikumva za pemphero. Tikuvana ndikuti wewe ukamala kukhula amuna ako kumana kuchakufa changa ndichi ali pompo udabwa kofi akukumenya. Amuna akumana nakazi angawa nchakufa changa ali pompo fa afa cha uzimu chawo iwo ndamoyo mene ukwaonera. Koma chimene chimampanga munthu adziwa kuti awanda akadzanga, awanda amuna anga, awanda ananga, awanda abalanga undi mpingo mene ndimatumikira alibe. Chifukwa kama zapeza anthu ambiri amanyoza mpingo mene amapemphera, amanyoza abusa amene amatumikira. Chifukwa chani? Ali anyamula chakufa alibe moyo. Kuma moyo kapezeka umakhala munthu waulemu, umamba kulemekeza situmika Mulungu, umamba kulemekeza anthu onse, umakhala ndi ulemu, umakhala ndi mtima wozichepetsa, umakhala ndi mtima womvera. Chifukwa mkati mwako muli cha moyo chimene ndi Yesu. Chikufunikira lero chakufa chichoke, makaniso azatha, mkwiyo uzatha. Umangokwiya china chilichonse nzimayi, nzibampu umangokwiya china chilichonse. Panopa munafika kupasidwa mayina kuti ndi okwiya dzina zilizonse. Zimachitika fa chamkati mwako cha moyo chimene chimampanga munthu kuti azikhala ndi chimwemwe nthawi zonse chidafa. Koma utha kuyitanira Yesu lero kuti achizuse chikhale cha moyo. Musapeza mtima wako umakhala ndiwe nkhawa chimwemwe, umakhala ndi sangala, umakhala ndi chikondi ndi anthu onse. Tikumvana kondovera, anthu anachita mantha ndipo anayamba kulemekeza Mulungu. Mkati mwa kulemekeza Mulungu Bible kunena kuti haleluya, anthu anamulemekeza Mulungu. Ndipo iwo anati mneneri wamkulu waonekera pakati pathu. Ena amati Mulungu wabwera kuzathandiza anthu ake. Yesu anabwerera chimene chokondera kuzathandiza anthu amene afika pozingwa. Ndifaka Yesu amalankhula maona kuti idzani kwa ine kwa nonse akulema ndi akuthodwa ndipo ndizakupumulitsani. Ndifaka wabwera kuzathandiza akudziwa dziko lalema, anthu athodwa, alibe yankho lina lilonse, dziko sili kwapasa yankho. Koma Yesu wabwera ndi yankho pa banja lanu, Yesu wabwera ndi yankho pa mpingo wanu, Yesu wabwera ndi yankho nzanga nchaka choti uzitolere iweyo, ukhale wamphamvu monga poyamba, usabwerere mpuyo zokubweza nzampiri, koma kumana ndi Yesu, yende ndi Yesu. Chikachitika ichi dziko lomweli limachita mantha, Mulungu aliko kunja kuno. Ndaonera mbambo amene amatchedwa kuti ndi oyendayenda, mbava amayenditchedwa kuti ndi mbiya ng'ambe, koma pano wamba kupemphera nzibamboja, nzimayo wamba kupemphera dzina lakuti ndi nzimayo wachigolo latha, zoti ndi hule latha. Pano wakhala intercessor chifukwa chakufa chake chaukitsidwa, wakhalanso wamoyo. Amayi ukisa nda Yesu. Ndiye Bible kuti zitachitika izi mbiri inafikira kumadera onse a Yudeya ngakhale kumadera ena ozungulira. Ndiye kuti mbiri yako iyamba kudziwika. Mwati mayi mwana wa ujenali, amene uje ndoenda likuti amaenda kuti anatsiya zonse zija, pano ndi wopemphera, pano ndi mwana Mulungu atalalikire ndi anthu za mbiri yako, za kusintha kwako,
zakukisidwa kwako atalalikire ndi anthu amene aona ndi maso zatsopano zikuchitika mwa iwe. Ndimafuna ndikupemphe mzimayi usakhala umangokwezedwa matraki osiyanasiyana ndi azibambo kumapita maeri osadziwika. No, lero ndi nthawi yabwino kuna kuti unene kuti kwakwana ndagwirisidwa ntchito ndi azibambo nthawi yayitali, kwakwana ndagwirisidwa ntchito ndi azimayi nthawi yayitali. Zanga zapita ndimagwira ntchito koma osamapeza phindu, ndalama zanga zonse kumangoonongeka, kumachidwa ndi zinthu zosadziwika. Koma lero ndati kwakwana ndifuna chamoyo changa chiuke kuti zanga ndizizigwira ndekha, ndiziziona pano ngati chamoyo chako chafa. Ngakhale kayendesedwe ka zinthu kama kuvuta ndikamba ndi wina omatuka ngulandira ndalama yako imathera pa budget ya zibwenzi yogulira mowa yonga basi budget yako kuthera yafoja, budget nyumba kulephera kugula zakudya, budget ukathera kumowa, budget ukathera kuzibwenzi, budget ukathera kufoja. Zikuchitikiranji budget ukathera kwa sing'anga chakufa sumakhala mmapulani. Lero Yesu atakuzusa kukhala somwe mbiri yako ibukisidwa dziko lonse. Amene timamudzi wa Zuloja samene tikumudzi wa 2025 akutumikira Mulungu zamphamvu. Mulungu akuchita naye anthu amba kulondola chimene chili mkati mwapo, anthu akulephera kulondola iwe chifati sangalondole chimene chakufa. Kampa mpingo ukulephera mpingo wako nzanga anthu alondole chifukwa chani? Chakufa. Anthu sasata chakufa amangoperekeza kasiye ndi amene amayankhula nawo maboza acha ndikukuperekeza kumeneko, misecheche kukuperekeza kumeneko ukataye. Koma kakhala kuti nchamoyo anthu amaboza amasowa, anthu amiseche amasowa. Chifukwa chani? Amaletsedwa. Musachita zimenezo, ndi tchimo pamaso pa Mulungu. Lero itanira nchakufa chano kuti Yesu achiuse chikhale chamoyo. Ambuye akudaliseni kufikira sitakumana mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu. Amen.